Piancilna a lian 10. Noah tapate suan le khakte. Hihte in Noah tapa Shem, Ham le Japheth-te suan le khakte ahi hi. Tuicin tun khit ciangin amau sung panin tapate hong piang hi. Japheth tapate: Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshek le Tiras ahi hi. Gomer tapate: Ashkenaz, Riphath le Togarmah ahi hi. Javan tapate: Elishah, Tarshish, Kittim le Dodanim ahi hi. Hihte pen tuipi gei-a teng mite pu le pa ahi uh hi. Amaute leitangah amau kampau ciat zangin a beh a minamin a om uh hi. Ham tapate: Cush, Egypt, Phut le Kanaan ahi hi. Cush tapate: Sheba, Havilah, Sabtah, Raamah le Sabtekah ahi hi. Raamah tapate: Sheba le Dedan ahi hi. Cush in Nimrod kici tapa khat nei a, amah in leitungah a vanglian masa mi ahi hi. Amah in Topa mai-ah a minthang sabengpa zong ahi hi. Tua ahih ciangin Nimrod bangin Topa mai-ah a minthang sabengpa kici hi. Ama kumpi gam kipatna in Babel, Erek le Akkad hi a, tuate khempeuh Shinar gam sungah om hi. Tua gam panin Assyria gam sungah amah pai a, Nineveh, Rehoboth Ir, Kalah le Nineveh le Kalah kikala om Resen khuapite a sat hi. Tua Kalah khuapi in khuapi lian ahi hi. Egypt in Lud mite, Anam mite, Rehab mite, Naphtuh mite, Pathruh mite, Kasluh mite, Philistia mite pianna le Kaftor mite pianna pupi ahi hi. Kanaan in ama sung pana suak masa Sidon, Heth le Jebus mite, Amor mite, Girgash mite, Hiv mite, Arki mite, Sin mite, Arvad mite, Zemari mite le Hamath mite pianna pupi ahi hi. Tua khit ciangin Kanaan mite kizelthang hi. Kanaan mite gam in Sidon panin kipanin Gerar lam manawhin Gaza ciang dong ban a, Sodom lam panin Gomorrah, Admah, Zeboiim, Lasha ciang dong ban hi. Hihte in a innkuan, a kampau, a leitang, a minamin Ham suan le khakte ahi hi. Eber mi khempeuh pianna pupi Japheth u Shem sung panin zong tate hong piang hi. Shem tapate: Elam, Asshur, Arpakshad, Lud le Aram ahi hi. Aram tapate: Uz, Hul, Gether le Mash ahi hi. Arpakshad in Shelah kici tapa nei a, Shelah in Eber kici tapa nei hi. Eber sung panin tapa nih suak hi. Khat min in Peleg ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama hunin leitung kikhen hi. A sanggampa min in Joktan ahi hi. Joktan in Almodad, Sheleph, Hazarmaveth, Jerah, Hadoram, Uzal, Diklah, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havilah le Jobab pianna pa ahi hi. Hihte khempeuh in Joktan tapate ahi hi. Amau tenna gam sungin Mesha panin kipanin Sephar lamah nisuahna gam mual tung dong ban hi. Hihte in a innkuan, a kampau, a leitang, a minam in Shem suan le khakte ahi hi. Hihte in Noah tapate innkuan a khangsimna tawh kizui-in amau minam ahi hi. Tuicin tun khit ciangin hihte tung panin leitungah minamte kizelthang hi.